The Jabiru, Jabiru micteria, is a large stork found in the Americas from Mexico to Argentina, except west of the Andes. It sometimes wanders into the United States, usually in Texas, but has been reported as far north as Mississippi. It is most common in the Pantanal region of Brazil and the eastern Chaco region of Paraguay. It is the only member of the genus Jabiru. The name comes from a Tupi Guarani language and means swollen neck. Heinrich Lichtenstein described the Jabiru in 1819. The name Jabiru has also been used for two other birds of a distinct genus. Black-necked stork, Ephippyrhynchus asiaticus, commonly called Jabiru in Australia, and sometimes also for the saddle-billed stork, Ephippyrhynchus senegalensis of sub-Saharan Africa. In particular, Gardiner's Egyptian hieroglyph G29, believed to depict an E. senegalensis, is sometimes labeled Jabiru in hieroglyph lists. The Ephippyrhynchus are believed to be the Jabiru's closest living cousins, indicating an Old World origin for the species. The proposed late Pleistocene fossil stork genus Prochoconia from Brazil might actually belong in Jabiru. A fossil species of Jabiru was found in the early Pliocene Cador formation near Yurumaco, Venezuela, and named Jabiru codorensis. In Portuguese, the bird is called tuyuyu, tuam de papo vermelho, red-necked tuam in Mato Grosso, and cauaua in the Amazon basin. The name Jabiru is used for the wood stork, Micteria americana. The Jabiru is the tallest flying bird found in South America and Central America, often standing nearly the same height as the flightless and thus much heavier greater rhea. For the continent, it also has the second largest wingspan, after the Andean condor, that is, excluding the great albatross occasionally found off the coast of southern South America. The adult Jabiru is 120 to 140 centimeters, 47 to 55 in long, 2.3 to 2.8 meters, 7.5 to 9.2 feet across the wings, and can weigh 4.3 to 9 kilograms, 9.5 to 19.8 pounds, with males being about 25% larger than females. Males weigh an average of 6.89 kilograms, 15.2 pounds, whereas females weigh an average of 5.22 kilograms, 11.5 pounds, 5. Large males may stand as tall as 1.53 meters, 5.0 feet. The beak, which measures 25 to 35 centimeters, 9.8 to 13.8 in, is black and broad, slightly upturned, ending in a sharp point. Among other standard measurements, the tail measures 20 to 25 centimeters, 7.9 to 9.8 in. The tarsus measures 28.5 to 39 centimeters, 11.2 to 15.4 in long, and the wing cord measures 58.5 to 73 centimeters, 23.0 to 28.7 in. The plumage is mostly white, but the head and upper neck are featherless and black, with a featherless red stretchable pouch at the base. The sexes are similar in appearance, but the male is larger, which can be noticeable when the sexes are together. While it can give the impression of being an ungainly bird on the ground, the Jabiru is a powerful and graceful flyer. El Jabiru, Jabiru micteria, es una cigüeña grande que se encuentra en las Américas desde México hasta Argentina, excepto al oeste de los Andes. A veces se adentra en los Estados Unidos, generalmente en Texas, pero se ha informado que se encuentra tan al norte como en Mississippi. Es más común en la región del Pantanal de Brasil y la región del Chaco Oriental de Paraguay. Es el único miembro del género Jabiru. El nombre proviene de una lengua tupí guaraní y significa cuello hinchado. Heinrich Lichtenstein describió el Jabiru en 1819.
El nombre Jabiru también se ha utilizado para otras dos aves de un género distinto. La cigüeña de cuello negro, Ephipyorhynchus asiaticus, comúnmente llamado Jabiru, en Australia, y, a veces, también para la cigüeña de pico de silla de montar, Ephipyorhynchus senegalensis, del África subsahariana. En particular, el jeroglífico egipcio G29 de Gardiner, que se cree que representa una E. senegalensis, a veces se etiqueta como Jabiru en las listas de jeroglíficos. Se cree que los Ephipyorhynchus son los primos vivos más cercanos del Jabiru, lo que indica un origen del viejo mundo para la especie. El género de cigüeña fósil propuesto del Pleistoceno tardío Prociconia de Brasil en realidad podría pertenecer a Jabiru. Se encontró una especie fósil de Jabiru en la formación Cóndor del Plioceno temprano cerca de Urumaco, Venezuela, y se denominó Jabiru codorensis. En portugués, el ave se llama tuyuyu. Twin de papo vermelho, twin de cuello rojo, en Mato Grosso, y Caguaguá, en la cuenca del Amazonas. El nombre Jabiru se usa para la cigüeña de madera, Maicteria americana. El Jabiru es el ave voladora más alta que se encuentra en América del Sur y América Central, a menudo de pie casi a la misma altura que el ñandú no volador y, por lo tanto, mucho más pesado. Para el continente, también tiene la segunda envergadura más grande, después del cóndor andino, es decir, excluyendo el gran albatros que ocasionalmente se encuentra frente a la costa del sur de América del Sur. El jabiru adulto mide 120 a 140 centímetros, 47 a 55 pulgadas, de largo. 2,3 a 2,8 metros, 7,5 a 9,2 pies, a través de las alas y puede pesar de 4,3 a 9 kilogramos, 9,5 a 19,8 libras. Siendo los machos aproximadamente un 25% más grandes que las hembras. Los machos pesan una media de 6,89 kilogramos, 15,2 libras, mientras que las hembras pesan una media de 5,22 kilogramos, 11,5 libras, 5, los machos grandes pueden medir hasta 1,53 metros, 5,0 pies. El pico, que mide de 25 a 35 centímetros, 9,8 a 13,8 pulgadas, es negro y ancho, ligeramente hacia arriba y termina en una punta afilada. Entre otras medidas estándar, la cola mide de 20 a 25 centímetros, 7,9 a 9,8 pulgadas. El tarso mide de 28,5 a 39 centímetros, 11,2 a 15,4 pulgadas, de largo y la cuerda del ala mide de 58,5 a 73 centímetros, 23,0 a 28,7 pulgadas. El plumaje es mayormente blanco, pero la cabeza y la parte superior del cuello no tienen plumas y son negras, con una bolsa estirable roja sin plumas en la base. Los sexos son similares en apariencia, pero el macho es más grande, lo que puede notarse cuando los sexos están juntos. Si bien puede dar la impresión de ser un pájaro desgarbado en el suelo, el jabiru es un volador poderoso y elegante. The Jabiru, Jabiru micteria, is a large stork found in the Americas.